tedo myero tukeno obed maleng. Dako ma kwiri tukenone nen nining? Dako ma kwiri tukenone myero obed maleng. Ka tye ka tedone iywe tukeno ma tye maleng ka icibo agulu cupuria iwaca niya. Agulu ni mego kany tye tedo ki cupuria. Ya iwaco kanyi. Ange kwara waco dako ma kwiri ma gang. Dako ma kwiri ma gang wa ki ma kany weng pire tek. Ma kany tye tedo ki cuburia. Tedo ki cuburia do. Bedo pa dako ma kwiri tukeno dako akwiri myero obed maleng. Weng tukeno bedo maleng dong ka icibo dek kede i cuburia ni dong cuburia me ijwayo ma tye maleng. Ka itye ka tedo iumo bene wi dek-ko wi dek bene bedo ma nongo tye ma kiumo. Dong man ma agulu peke ni curia keken dong omako lobo-ni kong. Ngo mutimme? Cuburia dong watero en ki cuburia dong in bene inge kit gwa kom kare me dot kom obedo watero en ki cuburia olang ma nongo gilenyo-ni ene watero kwede watero ki mucele pien en dok tek pe bedo calo agulu kombeddi agulu dong pe romo tedo ma rii Agulu dong kombeddi nok water dong ki cupuria olang ci dong watedo kwede watedo ki dek ngom watedo kwede ki okoto watedo ki mucele watedo ki niang ki kwon. Mego kwer dek acwali me ma itye tedone? Kwer dek acwali ma atedo atedo latot okoto atedo dek ngom lapena ma kigako agaka ento kilwongo ni dek ngom lapena ma kiguro agura meno lapena ma golo ma nyige atedo malakwang. Atedo boo ma nongo kiguro agura, atedo boo ma nongo odong gweno, atedo lacede ma aguro agura, atedo boo, boo-ni kilwongo ni bajara kitedo ki nyim ma numu, atedo en ki nyim ma numu, atedo tek dwong ata. Kwer dek acwali mene? Kwer dek acwali eni i kom kare nongo gitek in inongo gi nining mego? Kwer dek acwali ni kom bedo eni nongo pe tek pien kot cwer. Mukene an atye apuro ki gang ka ma abedo iye calo boo, akeyo, malakwang wek apur ki gang ka abino kwede. I cuk kany bene tye pien pud kot pe. Ka dong kot pe aye ci nongo jo ma tye i dog kulu calo an atye i dog kulu ni ol anongo mega bene abino. Kwer cam acwali me ma welgi dong tek loyo i kom kare. Akeyo. Tam ango ma imiyo ki jo ma gibino ka cam gwoke ma gipe acholi ento gimito bilo dek acholi? Tam ma an amiyo ki jo ma gibino gimito bilo dek acholi jwi be gibino ba pien an atye ki kapi weng Nyankole, Waganda, Wasoga, let me say Bantu. Weng gibino gicamo bot icuk atika. Gicamo aketo ki dek alonok, aketo boo ki tong gweno, aketo lagut poto, aketo gin gibino gibido, ka dong gubido guo dong gidwogo ka cam. Co tam ma amiyo i jo ma tye kuca Bantu weng gubin mere gicuk adit kany ka camo mere dek adit pien gin Pien ka gubino gubido kicel dong gitiko kite i jwi gibino jwi gibino gicamo botwa kany en akeyogi odogi boo agura boo ki tong gweno ki poto nyo minigi tam myero gumedde gibino botwa Ka dong gimito bino boti i cuk madit me Gulu, gitiyo ki nying ni anga me nongi? Me nongo an, an gitiyo ki. Mego lapit. Mego lapit. Lapit ogudo med maket. Namba cimma pe tye. Wac namba cimmi mego. Namba cimma tye 0782 62 48 80. Mego icako teri mwaka me? Dadi teri ba alip aryo nono. Mwaka alip aryo nono. Mano dong mwaka pyeraryo angwen iteri. Kikome. Icako ki kwan? Icako ki cuk adit kany. Icako ki cuk adit kany. Kikome. Onongo cuk peya kiyubo? Onongo pud pe cuk peya kiyubo. Acako kong wel latic. Atiyo bot lamera madit. Abedo atiyo bot lamera madit. En cula. An bene abedo en cula en cula kumeno. En lamero ko pud tye tedo ba? An lamera dong odok en ki gang bedo mot. An aye dong aleyo ticce ni eni. En opwonya an dong amedde kwede. En dong won ki dong odok bedo gang. Mego, biacara me tedo in ineno nining? Tye biacara ma angeyo kelo ni timo jami mapol. Ento mapat bene ki biacara angeyo konyo dano me cam. Tye gin ango ma dong tedo okelo timo maber i kwoni macalo latedo mwaka 24 i tedo? Tedo ni eni otimo jami mapol i kwona, oloko bene kwona. En tedo ni eni oweko aculo tyen weng ki kwano. Meno gin ma akwo iye tedona ni eni oweko atedo. Tedona ni eni oweko anongo obedo gangna ma atye abedo iye. Agwoko iye lutinna, ma iketo in olar icito iye orwatte ki kuc, ot ma ayubo iye en ki tedona. Agwoko lutino kic madwong ata, omegina wa ki pa omegina wa mamana pud atye ka gwokone ayubo be ira wa ot en ki tedona-ni. Co tedona oloko kwona otimo jami madit i kwona ma konye pe. Lutino pa omegina wa pa lumegina weng ma kwo guweng ma agwokogi ki tedo. Paka gukwano gutyeko kwanno me weng obedo gitye ma tiyone tiyo ma pe tiyone karatace tye nino ma ka oyabbe nongo tic ci gikonyo. Mego. Oloko kwona matek. Angeyo tedo tye i kin jami acel ma gwoko keny nen calo ogwoko megi ba. Matek aye. Pien in ingeyo dako ma latedo aye dako ma kwiri ma dong loyo. Kit abite kwede ka tedo ni eni me myero abite kwede ka gwoko woko. Itamo ni co ka giyenyo mon omiyo oyeny be ma gitedo tedo maber? Co pe yenyo jo atedo tedo keken ba co yenyo gwogi mon madwong ata, lacat, lapapat, latic i opic, latim ngo. Eya. Ento in wa itye tedo bene tye i kin An jami. mega pe tye agwoko en ki tedona ni. Okay. Tam ango ma imiyo ki customers me agikki? Tam ma amiyo ki customer na ni an amaro customer na, customer na myero gumed ki bino kite ki nongo challenge obedo mogo matino tino botwa kany timo ma iye kica pien lutino anyira ma watiyo kwedgi ni bene cawa okene weko customer keco cawa okene customer timo ni inge jami me business woto kumeno amaro customer na myero gumedde ki bino gumedde ki niang gal an bene amedde ki yubo jamina maleng pien jamine ka iyubo maleng mamit wang ma customer odwogo camo tek eno customer na weng amaro gumedde bino bota kany kong bino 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 ot pyerabiro pyeradek pyerangwen nongo an bedo lapit ayari me cuk madit tye kenyo amoto customer na weng. Aya, pwoyo. Apwoyo.